Nteto ingi nandi, mubunge wa ekuru kauntine ya Tharaka Nithi niwe Susan Ngugi Mwindu aritariria kuri na cukuru inyingi kauntine iu iri na aritwa babanini mono kuumania na gutabarika gwa nchobi ntere iu na kinya kuthukanga kwa micii, akiuga aciari babaingi ni bauririte nchobine na baremwa kurikia micii. Aritie ari cukuru imwe iria iukari na aana 60 aki. Ariungirite cukuru ya Gutinda Yeruri Primary wandi ya Mwimbi kiri gicigo mbunge kia Mara. Mubunge Susan Ngugi wa Mwindu naturite ndwaa na nchobi ndege iwatho nontu bwa kwagia aana nturani ino. Kenda aana bongereka, tumenye guturire twi kamiri, nchobi ni thirue ntuku ii. Ndio bauga? Kwa kauli moja, nchobi ithirue ruri, njara iguru babetiganiria ugu. Bukamiinyua kwa bwapa mwarwa Mwindu bai. Kandi ntibio bugwikira pastor magerio ni akuru aba. Nontu ende barara yura ria ringi, bathi bethira pastor umuthongi ii. Indi to yageretue na kata batano nukwona. Akarea guturia maru aromba gukuuma. Mbaki cia kwamba kuuma roti itangire ruri. Bukambongera kura kandi kanyia. Bukambongera kura kaici kanyia. Ntheto ino ciumanitie na cukuru inu kwithirwa iri na aritwa bakai nkuruki ya buria bakwirigirwa. Aciari mbari inu bakiugaga nchobi ya ng'ang'u mugacha, kathoroko na nkinya nchobi cingi ndege iwatho icio ikubathukia. Na ndona kurira ndagwatire, ntikwona aana babu. Nkauria abui, kaboya kuringa kura na aana ku uriri nata? Uthiria ni nchobi enu? Utimperia kura ndauga ithirue? Kuma mwacha wambirie, utatithua. Anaende kaba kunyua. Thaino turia. Na ci batwaga kugwata. Ana ci batwaga kugwata. Eni nkariwa turi ku? Wenda gwe tangi rimwe yatuki matangi mamaingi ta mathanthatu, 10. Nchobi naingire na utie chibo ra ukinyaga kana chabu chibo kana polisi ite kugwata nchobi aga yatuiki kirwire ndi gutuika ni gwatwe. Nchobi ciaingirwe guntu kuu kungi kunthe, gwatuika riu iruri irio ndepoti, no nchobi cionthi kuuma. Bauma naara, ana baria gwanja tutakubamenya. Ntheto cia aritwa kwithirwa bakinyia ikirikanaga ciiritwe ikwagia kiraci kia junior secondary. Gugituikikaga cukuru iria itari na kiraci kia junior secondary, aciari ka bakuthamia aana bao ku. Kintu kia mbere kienda aana beru bongereka, JSS, kirasi kiu biurite 6 na 7 biretwe Iruri. Tibu? Kuu twabanga twinthe kwa kauli moja, JSC icokue Iruri na cukuru ingi cionthe cii Mara na Tharaka Nithi na Kenya yonthe, na nchobi ni thirue Tharaka Nithi, mono mono Ero. Kuuma kiri cukuru inu ya Iruri, mubunge Mwindu araringaniria na kuthungira mbari cia Kariakomo kunenkera ikundi bia ekuru cheki, na kuumania gu araungurania mwanka kiri gikundi kia athithia bodaboda gia Nturiri kiri wandi ya Chogoria. Ni undugire nkatheta nontu mbaragia mbio. Indenda kuthinjwa na mugongo ta njana nthinjwe. Nontu ri, gutie bu tugetigiria mbeca cia maguta cietie, muntu wa bodaboda utuike ona uria nukuria utuike ukuria, uthii ukiguyanga na bikibiki, barabarani imboru ikathuka ikarigara, utuike ndi gwe gugwa na mbeca iria ugwitithirua itigucoka ikuruthira barabara, uthia smooth, wakamata muntu na 100, uthukuma nwa kibau. Ati uthi uriie muntu ciringi 100 kana 200 kana 300, umite tuge pole pole, tuge uthiite mwanka Iruri. Ugikinya ku, bikibiki nithirire. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.